Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, I wan give una the new information about Assegno Unico. The new information wey INPS don give for those people wey be say their domanda still dey under istruttoria of Assegno Unico. And the new way wey some people don take dey receive payment notification from INPS, the date wey dem wan take receive payment of Assegno Unico without INPS application and without their website. Another way wey dem don dey receive payment notification of Assegno Unico from INPS. So according to wetin INPS don declare for their Facebook page, dem say those people wey apply for Assegno Unico before on the 28th of February, wey their domanda still dey under istruttoria, say make dem relax, make dem no worry. Their domanda, dem dey process am, dey investigate am, whether everything dey okay, whether dem meet the requirement. So dem go try by the end of this March, dem go receive result, meaning either dem accept their domanda or dem reject their domanda. So make dem no worry, by the end of this March, as far as say dem apply before on the 28th of February, dem go receive result of their domanda. So if your domanda still dey under istruttoria, you know say you meet the requirement, the document wey dem need, the resident and all that. So according to wetin INPS don declare, dem say make una no worry, dem dey investigate, dey process everything. So dem go try by the end of this month, una go receive result, either accepted or rejected. So now some people don dey receive payment notification from INPS, the date wey dem wan take receive payment of Assegno Unico through IO application. This application wey una dey see so, so some people don dey receive notification wey dem wan take receive payment from INPS through this application. So na see this one, dem indicate how much dem wan pay am, how dem want, that's where dem wan put the money, whether na postal or that, and the date wey e go see the money. So e dey possible say that means if you get the application, maybe dem don put notification for there when you want to receive payment for Assegno Unico. So na the new way wey people don dey receive notification payment for Assegno Unico. So those people wey get RODC card, dem still further explain say those people go receive payment of Assegno Unico for their yellow card for April. So na those people be say dem apply direct, dem no get yellow card, na those one dey receive payment of Assegno Unico now. For those people say dem call me say dem receive children money, the money wey una receive na Assegno Temporaneo. So as INPS declare, Assegno Unico money for those wey get yellow card go start from the month of April. So for those of una wey una domanda still dey under istruttoria, as INPS promise, dem still dey investigate and dey process am. So dem promise by the end of March, una go see result. So we just hope say dem accept una domanda. Thank you and remain blessed.